2019 аз нысангонд уыд куыд театры аз ӕмӕ уый дӕр нӕй ныууадзӕн ӕнӕ хатдзӕгтӕ скӕнгӕйӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ацы аз уӕлдай ӕмхиц рауад сфӕлдыстад ӕмӕ театралон аивадимӕ. Уый дын йӕ куыст сног кодта Цӕгат Ирыстоны бӕхты театр, Дыгурон драмон театр архайдта фольклорон театрты ӕппӕтадӕмон фестивалы Мӕскуыйы. Саккаг ын кодтой жюрийы сӕрмагонд лӕвар. Уырыссаг академион театры артисттӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл зылдысты гастрольтимӕ, сӕхӕдӕг дӕр бирӕ фестивальтӕ сарӕзтой. Ацы аз ма нӕ къухы бафтыд ӕндӕр ахсджиаг хъуыддаг. Нӕ республикӕйы байгом кодтой инклюзивон театр «Вдохновение», зӕгъгӕ. Сфӕлдыстадон куыст ныр кӕнынц ацӕргӕ адӕмы хӕдзар «Узӕлд-ы». Театры азы фӕлгӕты районты театрты разамонджытӕн сарӕзтой дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ. Амыдтой сӕ аивады раззагдӕр дӕснытӕ. Иудзырдӕй, дӕнцӕгӕн хӕссинаг хъуыддӕгтӕ бирӕ. Нӕ уацхӕссӕг къутӕртӕ идӕмӕ сыл ногӕй афӕлгӕсӕд, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. Цымыдисаг спектакльтӕ, ног премьерӕтӕ, фестивальтӕ, конкурстӕ. 2019 азы Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд куыд культурон, афтӕ аивадон мадзӕлттӕ дӕр. Ӕмӕ йын ӕндӕр хуызы гӕнӕн дӕр нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин 2019 аз снысан кодта театры азӕй. Йӕ фӕлгӕты ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр хъӕздыг уыд бирӕ алыхуызон цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕй, фӕстейы нӕ баззад нӕ республикӕ дӕр. Цыдӕриддӕр нӕм мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон се ппӕт дӕр арф фӕд ныууагътой адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ зынгӕ фӕбӕрӕг сты Дзӕуджыхъӕуы культурон райрӕзтыл. Ӕнӕхъӕн аз горӕты театртӕн сӕ дуӕрттӕ гом уыдысты аивадуарзджытӕн. Дӕсӕм ноябры 1935 азы байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театр. Уӕд уый ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр уыдис бӕрӕгбон. Йӕ фыццаг артисттӕ уыдысты ГИТИС-ы ирон студийы рауагъдонтӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры хъӕздыг истори. Бонӕй-бонмӕ дзы цыдис ивддзинӕдтӕ, азӕй-азмӕ та цымыдисаг хабӕрттӕ. Уӕлдайдӕр 2019 аз Ирон театр суазӕг кодта бирӕ адӕм. Николай Гоголы ӕнӕмӕлгӕ пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль фараст азы фӕстӕ ногӕй Ирон театры сценӕйыл фӕзынд. Йӕ режиссер Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Уалыты Гиви, Хлестаковы ролы ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын актер Еналдыты Дмитрий. 2007 марти Ӕппӕтдунеон театры бон уый фӕдыл кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Уӕдӕ ӕнӕ фестивальтӕй дӕр нӕ ацыд ацы аз Ирон театры та националон театрты фестиваль «Сцена без границ», «Кинобарс» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмткӕй райсгӕ уыдысты цыппар. Бацархайдтой дзы Уӕрӕсейы сгуыхт артисттӕ, режиссертӕ, продюсертӕ. Кӕдфӕнды дӕр театр, Ирон театры, паддзахадон театр куыст бирӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕм цы уыди хорзӕй, куы бафӕрсат, уӕд ын ӕз зӕгъдзынӕн, фыццаджыдӕр сӕвӕрдтам хъӕздыг сылгоймаг, уыдис нӕм хуынд режиссеры руаджы адӕм тынг бахъӕлдзӕг кодта уыцы спектакль. Уый фӕстӕ Уалты Гиви сӕвӕрдта «Ревизор». Ууыл дӕр тынг хорз сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, скъолайы ахуырдзаутӕн дӕр ӕвдыст цыдис. Уыди ма ноджыдӕр Къостайы аз Ирыстонӕн тынг ахсджиаг. Театры азмӕ адӕм, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд, бахъуыды кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ сӕ спектакль «Ромео и Джульетта-йы фӕрцы. Англисаг драматург Уильям Шекспиры пьесӕ сӕвӕрдтой Ирон театры сӕйраг режиссер Уалыты Гиви ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валерийы разамындӕй. Ацы спектаклимӕ фӕсивӕд ацыдысты гастрольты дӕр. Ӕнӕхъӕн аз иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕвдыст не рцыд паддзахадон университеты сценӕйы. Я знаю, верю, что скажешь да. Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст мадзӕлттӕ дӕр бирӕ уыдысты, уӕлдайдӕр ацы аз йӕ райгуырдыл ӕххӕст кодта 160 азы. Уый фӕдыл киноуарзджытӕн ӕхсызгон лӕвар ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы поэмӕ «Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ ист киноныв адӕм федтой ирон ӕвзагыл. Уый тыххӕй та егъау куыст бакодтой Цӕгат Ирыстоны алы театрты актертӕ. Ӕрбангом сты ӕмӕ бацархайдтой кинойы архайджыты иронау сдзурын кӕныныл. Зын сын уыди, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз дӕр мӕхӕдӕг ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ мӕн ныххуыс кодтой хистӕртӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕрыгонӕн бар раттын хъӕуы, цӕмӕй фыццаг къахдзӕфтӕ акӕна ахӕм аивадон киноныв Фатимӕ-йы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хъуыды дӕр кӕндзысты, сӕ сӕр бӕрзонд хӕсдзысты ӕмӕ дарддӕр се нӕ къахдзӕфтӕ тыхджындӕр уыдзысты. Интернат-хӕдзар Забота-йы фыццаг хатт байгом кодтой инклюзивон театр-студи «Вдохновение». Ацы проектыл иумӕйагӕй бакуыстой Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдис ӕмӕ Алайнаг епархийы фӕсивӕды хайад. Два раза наверх, два раза вниз. Раз, два, три, четыре. Понятно, да? Нӕ республикӕйы Евгений Вахтанговы номыл академион уырыссаг театр дӕр ӕнӕхъӕн аз архайдта, цӕмӕй йӕ репертуар уа хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг. Ацы театр кӕдфӕнды дӕр хъуыстгонд уыд йӕ режиссертӕ, нывгӕнджытӕ ӕмӕ драматургты нӕмтты фӕрцы. Кӕддӕр ам йӕ пьесӕтӕ ӕвӕрдта Михаил Булгаков, Евгений Вахтангов, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ 2019 аз Ирыстоны цӕрджытӕ федтой бирӕ алыхуызон цымыдисаг цаутӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон дыгурон театрӕн дӕр йӕ аз уыди ӕнтыстджын. 2019 аз ацы театртӕн бӕркадджын уыди премьерӕтӕ, гастрольтӕ ӕмӕ ӕхсызгон фембӕлдтӕй. А если говорить о Дыгурон театрӕн ацы аз уыд бӕркадджын, уыдыстӕм Мӕскуыйы дӕр. Уыд дзы адӕмон сфӕлдыстады фестиваль «Русский остров», зӕгъгӕ, райстам дзы гран-при. Нӕ театры актертӕй дзы бирӕтӕ райстой хӕрзиуджытӕ. Ирон адӕм дӕр дзы бирӕ уыд, иудзырдӕй разыйӕ баззадыстӕм. Так пировали небожители и земляне шесть дней и шесть ночей. На завершении седьмого дня Уӕдӕ сывӕллӕтты театр «Саби» кӕдфӕнды дӕр рухс кӕны рӕзгӕ удты зӕрдӕтӕ. Бонӕй-бонмӕ дзы ӕвӕрд цӕуынц алыхуызон ӕмӕ цымыдисаг спектакльтӕ. Нудӕсӕм аз тынг ӕнтыстджын рауади нӕ театрӕн. Уый тыххӕй ма иннӕ азтӕй уӕлдай ацы аз рауагътам ӕхсӕз спектаклы. Бӕлвырд сывӕллӕтты сабиты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый тыххӕй ма нӕ спектакльтӕ дӕр фӕфылдӕр сты сӕ нымӕцӕй. Стӕй нӕм цы театрдзаутӕ ӕрбацыди, уыдоны нымӕц дӕр бӕлвырд фӕфылдӕр иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ нацпроект «Культура» кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ 32 миллионы бӕрц ӕмӕ суанг мӕнӕ нӕ пъадвӕлттӕй райдай мӕ нӕ галуаны царӕй фӕуы, иуылдӕр цӕудзӕн цалцӕггонд. 13 азы ӕнӕзмӕлгӕйӕ цы театр уыд, уый дӕр ныртӕккӕ сног кодта йӕ куыст ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕй райдыдта йӕ аивадон цыд. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл хъуыстгонд цы артисттӕ уыдысты, уыдон та нын равдыстой сӕ фӕлтӕрддзинад. Зындгонд бӕхты драмон театр Нарты ӕрӕджы бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕмӕ арфхъуыдыджын премьерӕ. Паддзахадон театры архайджытӕ ныридӕгӕн цӕттӕ сты ног ӕнтыстытӕм. Ӕрӕджы бӕхты театрӕн сӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй сын самал кодтой ног бӕхтӕ. Фидӕны аз та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгон ивддзинӕдтӕ. Зӕронд аз Нарты театры уыди бӕркадджын аивадӕй. Нӕ къухы бафтыд сывӕрын спектакль Къостайы гуырӕнбонмӕ. Цӕмӕйдӕрты тыхстыстӕм, ӕрдз къӕвдатӕ, нӕ бӕхтӕ дӕр хаттӕй-хатт рынчын кодтой. Фӕлӕ сабыргай, сындӕггай архайдтам ӕмӕ уӕддӕр нӕ къухы бафтыд уыцы гыццыл къахдзӕф скӕнын. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ бон уа нӕ куыст ахӕццӕ кӕнын. Бӕркадджын аз рауад фӕсивӕдон театртӕн дӕр. Дыууын дыууӕ азы дӕргъы адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕны сатирӕйы театр Амыран. Уыдон ӕрвылаз цӕттӕ кӕнынц цымыдисаг равдыстытӕ. Иу дзырдӕй, 2019 аз театрдзаутӕ арвыстой рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Къутӕрты Айдӕ Токаты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ.